county nere ga mate inwa nyari ba yo mwaka machogo tirankwa nega boss tirankwa nega inwe pange muteba angeti komande gaba owe banga mwaka machogo ntundo wakinda mwami yake rogo otwakerwe to kachibasi ya soilo roje ayenko machinda parangango ora kebwate na babo barakina ora majiko komani iga kali kuira mora osibinto mbikoleke ono iga kende keyo tuna sigocha chero no Central Bank ono to 1 billion isato nenusu abasacha bamanya koimoka aba ribabo titikana ngaseta wasukwa tukwa ebere ruto ngaba magendero tigatigata meeting ya State House igoro abwate posye moyoka Fred Matiang'i batarete gotenenia tari kyo bugambi bwesegi naitu togoteba akinya sawo yo togosabota liko morati Matiang'i ngugambali